Хаҥалас улууһун Булгунньахтааҕар бастыҥ хормуоскаһыттар үгэскэ кубулуйбут «Играй гармонь, живи частушка» өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээллэрэ хүрбэ биирис төгүлүн буолла. Бэлиэ тэрээһин сэлэлии хаамыыттан саҕаланна, улуус 11 нэһилиэнньэлээх пуунуттан, Дьокуускай куораттан кыттааччылар муһуннулар. Тэрээһин иитинэн дьаамсыктар төрүт таҥастарын тула ырытыһар төгүрүк остуолу, ас-үөл быыстапкатын тэрийдилэр уонна айар кэлэктииптэр дьоро кэнсиэри бэлэхтээтилэр. Маннык фестиваль буоллаҕына дьону түмэн, дьону кытта көрсүһэн, пандемия времятыгар биир-икки сыл тохтообута. Онтон ол кэнниттэн баллаанан эмиэ хос көбүтэннэр билигин наһаа үчүгэй бэйэ-бэйэбитин кытта көрсүһэммит, үөрүү-көтүү бөҕөтө, энергия бөҕөтүн биэрэр. Биһиги өбүгэлэрбит арааһынай бу Россияттан Могилевскай, Орловскай, Ярославскай, Костромской, Вятскай, Московскай, Ивановскай уобаластартан кэлбиттэрэ. Уонна ити станцияларга олохсуйбуттара. Ол олохсуйан кинилэр тон бэйэлэрин барытын культураларын илдьэ кэллэхтэрэ дии. Уонна ол культураларын билиҥҥээҥҥэ дылы бу тута сылдьаллара наһаа үөрүүлээх.